өз кәсібіңізді ашқыңыз келеді, бірақ жолын білмейсіз бе? Немесе бизнесіңізді дамыту үшін тың идея керек пе? Сіз Даму кәсіпкерлікті дамыту қорының YouTube арнасынан көп сұрағыңызға жауап табасыз. Каналда тәжірибелі кәсіпкерлер бизнесті енді бастайтындарға кеңес береді, өздері туралайды. Бұл арна арқылы сарапшылардың құнды пікірлерін тыңдайсыздар. Олар субсидия мен жеңілдетілген несиеге қалай қол жеткізуге болатыны туралы өз тәжірибелерін ортаға салады. Даму қорының бағдарламалары қалай жұмыс істейтінін түсіндіреді. Өтінімді қалай дұрыс дайындап, құжаттарды банкке қалай ұсынуды үйреді. Сонымен қатар, даму қорының қолдауын қалай алуға болады. Мемлекеттік гранттар туралы. Осы және өзге де тақырыптар талқыланады. Даму қоры. Біздің қолдауымыз, сіздің дамуыңыз.